وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: бар акъча, динар сен харжлагъан оьзюнг Аллагьны ёлуна, жигьатгъа. Бар дагъы да динар сен оьзюнг харжлагъан бир къулну азат этмек учун. Бар дагъы да динар сен оьзюнг харжлагъан бир мискинге кёмек этмек учун. Бар дагъы да динар сен оьзюнг харжлагъан оьзюнг агьлюнге дей. Шу дёрт затны Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам санай: وأعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. Амма дей, шу санагъан затланы барыны арасында лап да сыйлысы сен оьзюнг агьлюнге харжлагъан дей. رواه مسلم, ону имам Муслим гелтирген. Ай, сен жигьатгъа харжлагъандан эсе, сен бир рабны, къулну освободить этме, азат этмек учун харжлагъандан эсе, сен бир мискинге бергенден эсе, оьзюнгню агьлюнге бермеклик садагъасы, зувабы артыкъ бола садагъаны, сен оьзюнгню агьлюнге бермеклигинг.